Thai bufong bai gadal ja khajan ta ko buko tai anyo blog no nai tong nai ta subscriber rok no bell icon ha phung ka mari khajan ta ko phung ka mari man bising tu tini hai na hai Thaichuk no tabu botro ba thakna ni jora o tamo-tamo khlaina nangnai tabu botro ba thakna ni seng sogui tongka phangsa phungsu variety a variety ni bisingo seng tabo oro phangsa variety tu phaikani ni beskango obo ongka chakapa king of chakapa ni jeta seng sini lai tong lai hingka phaidei khajan ta ko king of chakapa ni ya phang kisa harok smai khlai ja yana ha smai khaina nai tui bidi khari na ne bagoi hai do khajan ta ko bidi khai tui ri lai na ni thani seng kobang ma samong korojak tonga ani aro bo tai kubun bagan rogo bo haino korojak tong khajan phang thai phang tolao samong tang phro kori hingkle nini ringya samong tang nai bai samong tang ka hingkle kobang ma omhai kle yoi kaisa samong no wai ne wai tham tang na ni ma nang khajan ta bo ko hingka mahai korong samong tang nai nango ani obo korong kini na aro bo problem ba omhai majra tong nai abono nong nai somoi tuirina ni bagai nai di besok ha kabang tabo tanna nangka tai yarung ro su do sogjang na sogjai obo kirima singsa yarung sobja ka hinga to belai kano sayang nai tabo ni jora wo belai tui nang nai na hindi botro ong na ni sengka omo to weight bo kabang butup tup so thaisa thai ni tong kai song ngai thang na hindi ko tui kari ni bagai ni tamong kha ram prana seng nai tabo tini no boni tuirina ni paithak salro hini mane khajan ta ko buko tongni naro bo tuirina ni ni subida tong hinga tuirina ni chatiok jabadi khajan ta ko ni Thaichuk tabo botrong na ni sengnai tui kabang khlai nang nai kabang kok tui nang nai taba khajan ta ko nai di ano Thaichuk botro na de busu ko to rok tong kabang kok tui nang sinai iko nai di su ko to rok ong kha oro to Thaichuk kabang bathak omo to kotor jat thupsa ko thaisa thaini ka bathak nai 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 mo to Thaichuk aboni bagi se kai lai king of chakapat na khajan takok tabo hingka sung tui bu to kore nai nang sarik babai tui to kore di ang tini samong tang te puila tang mane tini phung babai ne to kore da sari go jora mangka hain hai to kore nai tui to kore oi bona bu baro chokra re biti wati rok tai oi sari na ne bagoi sapsut raka tong tai baham ar tui to kore ka boni satung kutung stress ong mane bo hamoi thango boni bagi sari babai bono tui to kore na nang khajan ta ko hingka jora joro omai ka satung kutung ni jora wo nong omai ka botroni ta mahina klai jora wo nong bono chubai mare nai tabo botro sikon omo bathak nai bathak hingka tai ulo tai tui ri cholo yang tola buthok kotor rije yatongko hingka khajan ta ko obong khasung surung lai mani king of chakabat beskang tai phangso wa thanglai nei chung nai di tui tu kuri mani oklogo ta mong kha khajan ta ko botro nukjak paikha bubar kosom tong mani chokrai pai tangka nai di ko tabo srai botro nukjak paikha nini Thaichuk go but nongo mai ka srai botro nukjak ri ri kai nang tabo oro yong biti tai fungus biti ri khai hinkalai nang tam hanai bathayo dakti do biti phanang mane he do ba khajan ta nai di ko ang ya phango tuiri na ni chenkha tinin simini tuiri nan changkha obo kisi chaleri thangka tuiri nan tabo yang baba oroni ka bo tuiri na ni bagai snam jage tong khajan ta oroni ka no chakapat no supai ri mane pore omo oroni ka bono bahai no sung tui bai suklai ri ka bubar ni kosom bar brai tong mane abo bepak chokrai pai thangpai ka tui bai sujagai tabo hingka sung boro sulai tonglai sung tabo sui tong sini 4 kg takle thaibusan bathak no 4 kg botro to kobang ma mo to bathaya mo to sung bahai no botro bangthai aklai khaiklai ri nai khaiklai ri mane oklogo je kaham tong nai bono bathak nai oste ha sikon tong nai bole bathagya khajani ta ko om hai ka sung obo boro phai ka ta bolo 4 kg ayang beskanga tomato yang beskang ko ayang ri le katimona abong ka katimon gana thangi ri di pipe kok tong nai si gana thangi ri di hai khai khajani ta ku buko sung ya phanga tui ri nai tai salsa salnoi
bathai tamo khwlaithai omhai ke tui sarsai rinai ha omhai klai jora mangkha taibo gobang sarsai rinai 4 kg bathai usuk torka inke tabo bathai si usuk torka ya phanga bo busuk tui nangi tonga khajainta ko bukho ya phanga belai tui nangi tonga tabo boro sarlai tonglai chong khajainta ko obongkha sini katimon Thaichuk 12 mas ni bisingo kutui kok Thaichuk ni bisingo bobo kaisa tabo phia ba bono mese nei tabo ni jara wo color ganang 12 mas tai kaisa sok pai ka tama mala hong siang red dragon ba honglong amo omoisa hamko go ini khana lai mane phia ba sengsa lai na le no anara basa available longa nai to mother plant kabang tu mane mother plant tai bo ang bang rekha tabo jara tui khajani ta khu nong bes ka abo anara man nai kaham khlai no khajani ta ko hingka sung besi kok sakla kha video logi thangnai si tuiluna ne korna omhai ka ni Thaichuk phang ya phang na hindi tui mari nai yarung tui sani tangka bu phanga tui rohana ni nangnai ai ga yarung bosok tui ka hingke tui pro hingke yang bathai wa haino chokrai pe thangnai khajan ta ko tai kabang kok salia Thaichuk phanga tui ri mani kok no orono mathagri lai sinai yotona na hambai kolomka